merdim verî. Vernîd erd û asmî çinîb. Homa tênab. Bî homay çaw çinîb. Heme ca tarîb. O homay onya tarî ra va. Wa rûşt bib. Sêr inay ra pey heme ca bi rûşt. Dima homay va. Wa awk bib. Wa asmî bib. İnkê hem cîrid hem zî corid awk esta. Mabên cîr û corid zî asmî esto. Dima homa onyon awka cîrîn ra. Vono îtyad û îtyad awk bib. O ucad û ucad erd bib. O sêr erdid ve dar û vaş bib. O înkê dünyad be'r ist, erd ist. O sêr erd ra dar ist, vaş ist. Heme çiyok ma vînên. Homay şeş rûjî divraşt. O heme çî pey quvvet vatey xwe viraşt. Rojê şeşin homa her gün o çamur ra merdim virazin. In merdim nîmûnin yo viraştê homay. Homay ruh zer û aqil da. Dima homa onyon dor ver xura, onyon erd û asmî ra û onyon viraştê xwe merdim ra heme çî bîqusur bîyo. Dima homa nefes xwe pifkin in merdimîr û in merdim bin gonî.